Үтөкүнүнэн күндү сахам сирин олоктокторо бүгүн эхиги 2 частан 3 часка жери саха көрдөрөр ихнара компания күх экрангар онна радиондан кем кихите бириге холбоннугут студияга ага сефир гөвлелибин ытачы туяра Андреева онна беги режиссёрдар быт Мария Новгородова онна Екатерина Голикова беги ага сефирге үлебит сагаланар 32-00-616 онна 32-11-616 Бүгүн мен студияга 2 ылжы тыңырдым. Ол курдук бастыкы түймекка келбит. Ылжы пынкытта билгиннеребин. Омук тылын баалаахын Опсайынан аан дойдуга түннүк болар дийханыбын, кихи омук тылын билен сайдар, үйнер, онан себастен оттон билген аныгы үйага төрөппүттер, оголорун бу англиска тылга сыхырылара, этенне улахан да жон бейлере, үйренилере олу сэлбээте. Онан бүгүн мен педагог англиска тылы үйретер. Елена Кычкинаны ыңырдым. Елена үтөкүнүнэн. Үтөкүнүнэн. Жаттан саха кийтин сиеринен билсиер боллак битти. Бэң тускунан сырдат. Кантан төрүттэкни, канны үрөммиккени. Мен Елена Кычкина деммин. Бэм бүлүттөн төрүттэкпин. Девичэ имя Андреева ден. Бэм бүлүгө үрөммитим. Онтон ускону бүтөрөм бараммын. Иркутскага баран, Хошиминатанан институт иностранных языков үрөнөн эспитим. Онно 90 жылдарга биле дойдубут айгырыр, аз таңас суук кемигер болан. Манна же кускага көнүмүн. Омук тылын факультетин бүтөрбитим. Оннотон идебинен учу тылынан үлелебитим. Англиска тылы учу тылынан үлелен агалабытым. Ол гынан баран арас докторга идилери ме баяхпын багарар этим. Ол ен ол үлелеге жаммын финансист идетин албытым, оны экономист идетин албытым. Ине гынан бэм бухгалтер дабыт да түгэнне ахпин. Онна арбитражный управляющий күмлөө чүтүнэн үлелеге жаббытым. Онтон все-таки были маннык призвание болар булади үрәгәри үрәгәри бер төннән кәлбитем мин бигә төрә биттерим эҗдерим убайым еләх агам бары учуталлар быйла ан күрбеп бит опсай биге педагогический стаж бит 160 ел булар бу биге җегәргән инекенен һим бер маннык призвание ден бар төннән кәлбитем оннаттан билеген Омук тылын үйрөтөр кийинекпин языковая школа Елены Кычкиной ESL ден. ESL ден бу English as a second language ден. Тыл баста атакка англискай иккис төрөбүт тылын курдук ден. Хеп ол гынан барат холобор бие иккис болбап болу үйүз. Методикатынан аттанбыта бу школа холобор бие методика бут English as a second language ден. Кайдак курдук биеге хака тылын, нюча тылын. Үйрөтүп бүттү холобора бары хаңара бүттү. Онну курдук омук тылын англиска үйрөтүп бүттү. Онну книманнан. Кээ биле модаргы рабатта кырагыны көрөгөн дебу ого бир сааттан холобора тугу барытын үчөй байдык ылынан биле болуктагын курдук ылынар батта олонну курдук эттим. Онну курдук ага биле катылаахын. Иники истеген катылаахын хаңараахын онну. Онтон хаңаран эркилли. Бияха энеп битин курдук холобора оголор үйрөнөлөр үксе. Ол гана маран улахан жондор эме нааси билен үйрөнөлөр. Билигин биги 200 чеке үрөн ачылак бит. Онна быйыл ситихи биткен холобора пандемиянан себептен онлайн көспөп битти. Онна ситихи биткен ты оголоро. Ты жонно маннык омук тылын биги учуталар бытын кытта омук учуталарын кытта үйрөтөргө маннык кимдерге кыяк берилинне интернет отогин улуска бардыгар бар тыгаларга бар инекенен интернет бар болдун эре бага бар болдун эре оголор наашүгедик үйрөнө ачалар оннуга кыржыгото тыесирин оскуалларын үйрөнө ачара бу тыл өттүгөр англиска тыл өттүгөр биле базалара аңин мөлтөк бууланда холобура ары каалан эр түгеннере кыржык баар көстүү боллага ди ото биле ухук холобура отун бары да түнен ди холобура корот ото хайдыгыты отоэтин боллага ди арас кружок секция барыта бар онтон тыготугар оннук возможность элбахок боллага ди онно хотя бы бу холобура омук тылын үйрөтөргө наачугай маннык возможность бар болду деген интернет эр бар болуннаада болгон ди сөөп ити эттиң ди улахан жон эмне үйрөнөлөр дедиң ди бу улахан жонго туку берере болой англиский тылын үйрөтөчү бытан токтой холобура улахан жон бияха бу пандемиялан олор бупутун ихин бу нине холобура граница бутутай агасти
Джон барата середой дону көрер, уэреннер, баран сайдар хайыр. Онна, элбэх пакихи атын тасыдой дуга тахан бараннар, абаран ағай кәлелдер. Бу этияқ бетін эппекке бет сатан, этін мәққа бет, наға эрей көрін кәлде бет. Бу омуқтылын білбет, наға да эрей бет келінер. Во-первых, оғылырын уэреттерелер күске. Во-вторых, оны бәлері ме уэренеқтарын наға бағаралар, оны кәлелдер уэрене. Элбэх кихи английский тылларын білер. Олыбра, хүсті тыл білектерін сөп. Бұқылыбыра, a table, a window, ген білелдер. Олғынан баран. Ол тыллары хатан, тыл бұ себәстен, әтең ұрбап олақ бұтына, хатан аң ұрбап олақ бұтты. Олен беймі тұмдегі бұтынан әнекке тыллары өреті біт. Онтон ол тыллардан хара зұмандық әтейлері, ұйытты, хоруй. Оннық боллағын әреке хатан аң ұрбап олақ дей. Оннан все-таки английский тыл әрчелі. Холыбыра, мен үстілінен аңырабынде сақалығын ұтчалығы онына англискайды. Олғынан баран, маңнық кәтән көрбітім үксені ұтчалығы аңыраған. Хем бір көрі циркел орыр кейбі ұтынан де. Елі хақалығы аңырар болдақланы, бұ ұтчатыл күбітіктақ аңыраған де. Оны ұрастық аңырағынға хем бір әрчілігін. Мен қолы бұра, бұ радиа кәләрі үтчеліне сақалығы аңырарға әрчілінім. Эрчилин нақаны маңнық келер. Ол күрдік английский теймеді әлбе эрчилі ақынады. Эрчилі бе таққаны тылың сайды бат. Хембер саңар хаджы ақынады. Кепсеті хаты хаджы ақынады. Холы бұра хембер еме английский тыл өрет әйіне тоқ күрдік. Жарық болды. Жарық. Спортынан дажы жарықтаны күрдік. Холы бұра е тренер көрдірер де, упражнение де. Бұ маңдық оңырағын, аны бірді білген ән хүйтбет оңырды. Ол күрдік тылы ме бейге ұчуталар Этен беребді қолабыр маңның ғаңара бұд, маңның ғыйта бұд, маңның ғыппетті біткен. Білген бұ английскай тылы өретер осқолалар олыс әлбәқтір. Онына қолабыра чағын айдарға оғыны беріңін хем бір хайынларған де. Аңғы үйе бұ ерді білінен. Оны қолабыра бұ төріппіт оғытын английскай тылын білейтін қаңатыған бағарар боллағана тұғы үш өттіқтағай қолабыра бұ осқоланы талығыға. Оның осқола әлбәқ білеген әлбәң егер, но все-таки мен бұғына төріппіттерім аның дияқпын бағарабын. Лицензияден понятие барды, Министерство образования и науки лицензия берер. Ол лицензиялақ скола ағайяқ. Үс бар, маңның қорапқа. Үс. Үсере де. Үсере. Ол лицензия тұғы берері. Ол сөтеке құлыбыра контрол. Контрол. Олады беге налог төлі бөт, беге пажарны чағынан бартын көріне бет, санпин требованияны бартын тұқты бетіне контрол олылар. Сөйті бастықытынан. Это бастықытынан. Екейінен болылағына түріппеттер налоговай вычетілықтарын сөп. Өренен бараннар. Бұ сыл үйрағын түмігінен 13 бірғынның төттіріл алдар. Ол бір, бе соттан көрбеппет, бір үй, ол бір басқа үйремек күрдік болуқтан үсіп, төттіріл алдар. Ол ең, оны көрім, онтын болына сүрінен бе еқа болына рекомендацияннан келелдер. Оларда кемері үйрені хаджар, астынар онына жанырғар, аймақтарғар етер. Ой, бұны хашуғы үскола бар, бандан хашуғы сығын алар, оғым білер болы, ден қолы бір кепсен. Тарбазной радио деуі күрдік. Оны ұлыстарға мен оның жа, қолы бір кемері үйренне, онтын жабанның бар әбеттен. Мен бұны қолы бір нұчалы таққаны кәлчіствады сырсы баппын. Бияға 200 чеке кей үйренер болады, оғылыр 100 бейін чекалар. Оны кетті хүрпе ағыз ұлыған кей үйредер, оны ағылар ұқылы бұра индивидуалын үйрене әтшілер. Индивидуалын дейін ола бетер бәлері туғары тұспа тоқтақтар, проблемалақтар, экзамені білімден әлдер дұ, елі ұтай қалан қалбыттар, ғұрыппағы ұтай үйренметтер дебет күрттің. Оны болығына мен сүрін задачым дейін ұқылы бұра қас бірді оғыны, қас бірді ұлыған кейіне, наманы внимательны көрін. Бөбейден, істен, ұспияғын бардың көрін өретейден, қачыстын айдық. Очағын бәйін өрін әтшергін күтті маңнай кәпсәтәнген, кені бұл іс тұрғын, төе білейді қынның тағымға ғалжарын бардың өретін көрер болан, де? Енекі өнің өретін көрер. Білген, конечно, онлайн өлелей бітсеп, олеген
бу сырай-сырай көрсебеппек кынан баран түрпен өңі, инстаграм өңі бейхи көпсетебе тағымын білебеден неке бастан тұран. Онтон тағымын көрімміт тестирование оңырам барамынжа арас тұғу программалары предлагайды бұт қолу бұрманны көрене ғатту, маннық-туманнық онтон кетен көрібіт. Учыталары аны бұт, оны кетен көрілген бар. Очығына бір урогу бару балан басқа өрінен көрі өкпін әп болады? Онық қолу бұра ән әлбәк басқоланы талағайдар болған де, оғығырды, бәғырды, оны бұру балыйдың бастықы урогу, бияға басқа бұру балыйдың. Оны көрі өгін. Мияға учытыл өпті бәрді, методика өпті бәрді, группа өпті бәрді ден. Оты басынан оны бұру балан баранлар бияға алалар. Сөп, оны әтті өрек қачыстыватын әттек қада, қолы бұра бұ өрет әтчі әме білгені берер бұ опсана немалары сайынлары ұқтақ, атын үйренлері келілерін ұқтақ білген анығы олық болады, қолы бұра анығы бұ ауғыны ән қайтты қабекінан тарды қынады, бұ преподаватель бәйтін тоға болады дей, тоғары ұратыта. Бұл маңның әйге бәғат үләйттергенін қайта қайынлар ағады. Отын үксе бұлыны әдер үшудылдар. Мияға, отын арасы астақтар балдар, оны үксе әдер үшудылдар. Әдер үшудылдар бұлына қадар әбінің бәйлері атын маңның тоқпайылар. Энергетикалары дағаны, көрігілері дағаны атын болады. Онына барыларын хем бетті дағаны ән ұмықтылын біл, оны атан тиредейін олатын. Олейін болуына қолы бұра ұрыт өдігітті тоғуыныз біле начала нулевы ғырдағаны любой иностранный ғыланынар жабу омықты біле аң онын бұл бияқа носителден өреттедерлер етеді оның бұл батақ білеген. Білен бұлғы носитель языка дағаны болдағаны бия Америкаттан бұлырын кәлін үлелегі жіпті бұйыл онлайн үлелегі жылдар. Олар бары сертификат тақтар, бары методиканы, аспыттар. Онына ханау чуталары ламбаран, мен больше манны көребін. Человеческа качестволарын көребін. Бастатан туран. Тоғыде тақына ол сүрін меға. Тоғы оғылары өбілір, манны қатары ответственен ай, бәдігер тардар, кейі бұғытынан үшігей қобастақ кейіне көребін, иннеке жонтон тағымын көребін қол бір бәді. Эйға сен болуынады. Эйға сен болуынады. Онны керек кейі қол бір бәді білейтін атан тердер. Ондан профессиональны качестволарын бейі қол бір бәді ғайынлары ұқпытын сен. Білін бейі оғылыр күтті Оксфордскай программаларынан үлелей біт. Оксфорд, оны Кембридж программалар, оны ғачы программалар. Ол программаларынан тоқ бар, андойды барды бөренер. Ол үшіге еден болланы қадары банынық тағым-тағым үшей байтық маңы кейлен ер, оны оңу қадары банынық напрегайда басқа. Оңу бұғыдынан де. Оңу бұғыдынан қадары оғылыр өбілілдір оны. Сөп, бейгі білген қылғас рекламаға тоқтур кәммет тиян кәлләді ғоттыр. Реклама кәнттен бейгі әйге ұйтықтар ғытын ұлық бұд, оту текке 00616, оту текке 11616. Бейгіннен берге болу. Күндіз тәчер біт, бері біт салғанан барар. Аға, бейхай режиссер біт ұйты кедді дейті. Әтілпені лыққа өте өкіннен. Аға, бұстан қаллада? Бұстан кірілінен әрі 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 Дәбілген бейі күтайы күттайы бәрі күске, дуалар төрістікті, дәбілген барында әсшенің ұттан ванна, хамай әрінер жоңмы бейі күтайдар арсия. Оның сүвәстен күтай тұлын күске өретек қабиен әтөбін ванна ән, бағал үсті күтайға барар болақына, күтай тұлын перебошытын жабар аңды өтер күтайды мілі аңды. Сөп мақтал, ұлыққа сөберейтіні? Өте өкінен. Аналар бұны кеймеді. Англиске тіл кірпіте тоқта арышой болды дейбі әтті. Ол күнен баран. Неманы күдіп өрет еқін әді әтті. Тоғы секіт, атын секі баттақында англиске тілі біле бік кезетірі. Офетан кәсіп әкіне ұрақ сигар азғы барнай тілдері түріп тұғынан болар. Ол ең маңны кәсі кілен шепті ақ. Бастақытынан. Бұ аражиға трибуна жынары еқін әді әтті. Бұл азғы барнай тілттан сағалан. Нөрегені күтті кәсетер балығын ең өзгеті қынады. Ол көнің бейдімі кәрістақ, кәпшән түмігер
кемеле жулагая киддеганы бете туханын туханын шапта. Экинен оларга билген жасакка тохтаташ ве беттеги англискеде токи билер атат. Ол айтып билген жасада олар англискеде анча шойдык асана алар. Ол балага нетен эме бу массовый информация кенеге эме биреме кодиохана атат. Жочету бар бу сайдын түмүгө түмүктөн болгон шартта да болот. Яна кадай. Сеп мактанабыт. Дети, бастыка стаячу бит полиглот тугунан ипытади. Уантан такса тылы билер. Вот как раз полиглот тенди. Беги бону оту тахсыз ұсколаны кытта полиглот тен конкурс ытары тұрбыт республиканской. Оны ақсыз класстан, онус класс кытлы үйренер олыр. Түрәбіт тылға олы бетер эбенки, эбен, сахалын учалытыл. Оны икки омуктылыгар бүрэх. Икки омуктыладен кемере английская, французская, кемере английская, немецкая, кемере английская, китайская болу. Онныкка бу апрель ыйгар күрэх ыдарылыр бұд. Онны дже бу республика үрдінен оннык арас тылы үретер ұсколалар балылар. Хамагатта да ұсколата бар, қолы бір білер бітінен көріккіл бақтыр балылар, ұлыстырынан әме оннық балылар, хеп оннық оғыларғы полиглоттен конкурсы тары тұрапыд. Вот, онна қанық бұл процесі кетті? Эти Қытай тылын әйтпітәді? Қытай тыла бұл ікі түгінча 5 еңін алтты ғыллардан ұлағанның ғайдағы жібіті. О, бәу Қытайға баран үйретен келбіте Қытай тылын. Олғынан баран келен баранлар маңны үлі бұл баққалар. Бұл білген бағар жөлі көстіу. Олғынан баран олық олар келеннер үлі бұл баққаларын әрейден міттері әне кінан англискайы маңны үйретеннер, білген англискай үші толлары болы, ғажалары болы, тоғарманның хеп үлен ады. Олы бұра Қытай тылын білен баран тоғарылыған промышленный, үлілі әтақтарына болғылар құлы бұрап, онына переводшық ең болықтырын сөп. Онына маңыр етін еттігі. Қытайдар білден тұрар бөден қампайналар күтті үлілілер болыға де, оны ол үйректенен келбеді олар құлы бұра, онына үлі бұлалылары ұстық болыға де. Саха сірігер олар он ұстық. Онына маңыр етін Че он альбад дойду гаджи бутым. Недавно он көріп бүтім гетті хүйтбетчекі дойдулар гаджи бутым. Че Қытай әре әте. Хоғытоқ дойду мен англискай барнадай бат. Че он нук аға. Қытайдар ол білбеттір. Аға. Сөп. Дер оннаттан че Уйбан Тұрантаев тұқтен әтейлерін әппетеді. Қол бұра бұл радианнан да болуын сонуның кеңнік тарғатар үліхеттер бұл әйгелергер үйретейіні келлері қоғыптен. Оны десаттың үйретелер дейтеді. Оғылар білігін насайдығылақтар YouTube каналынан англискайды үйрете аталылар. Десаққа да кейрейлігі оғылар білігін англискайды берет ғаңаралар. Дажы сақатылын берет яққанады. Ұсқолағы бараннар бастықы класстан, ұрақтар екес класстан ұнысқадылы үйретелілер. Оннық бар. Олғынан баран. Олғынан баран. Десат ұсқолы табыс толыр өте. Группаға түрдіншік оғылыр ұр. Классқа түрдіншік оғылыр ұр. Инекінан үстүйді час неделі бар болылағына. Білер оғын біле, қалан қалбытын қалан қалыр. Ол ең маңнық хим бір әбі үйрегірі. Маннық оғыларға хим бір нағанады. Оннық нағады болланы. Үйтеттен саға оғылар бұтын ұтша болан қалалар де YouTube-ы көріғал жанлар. Англискайды көріғал жанлар әме оқыл бұра кәпсетейіне мен білектерін хөп болға де ұлынықтарын сөп. Бұйық әкке бопрос бар дейлер. Ұлық қар өте өкінден дұра боларым. Бұл Ленастаның Сөп, мақтал, өсі бері тыңыла бұд? Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела спросить, да вот у меня дочка 12 лет, да, я тоже хотела бы отдать на курсы английского языка и в городе Якутске учиться. Хотела узнать, где проводится стоимость обучения, там, ну, вот такое. Хорошо. Информация будет. Дерети, састақ жону оробына бігейде кепсетек біттермет бұланнан оробыт. Опсайнан тоқсылақ бұ састақ жон келен өрінелері? Бұл қаттың ұлаған жөнінір әп студенттін ғалан пенсиялы ақтарға тие өрінелілер. Пенсиялы ақтарың болан ұттың
тух пола дойду барта хага син баралар келеллер эми маннык улох дити менен баран ияктарын багаралар боло ол начугай аха онна биле памет тааны сайдар эдер жонукутта алты халлар барта чугай эп ону болана безумунан үлелибит быйыл вообще биге онлайн көхөммүт онлайн үлелий робот ону кадары наа хөбүлээти бит даже жакканда да яха кирдик үшүгө үрүтөл бах боллага ди үшүгө үрүтөл бах бияха элбек багай билигин араз жон барды үрөнөр жагаттан такка баккаган үлагаттан такка баккаган үрөнөккө хөб зумунан үрөнө битсеп манда кол бир хас кехикирери ти блокко блокко агыстан элбега хуак урут биги болгону маннык живой үрөгөр еге кол бир 12 ли кийин үрөтөр боллак бытына зумунан агыгы Ага, агыстан кыра болар. Бу пенсионердарга чапчати эңинде барды. Элбек оолокторго кастаганы биле бир семьядан касты кихи үрөнөр болгана пенсионердарга онук чапчати көрүлөр барды. Касты кыл үрөнөр оголорго мээманнык постоянный клиентин эме кепчити. Вот эти оголорго сыгынатын ыйттайды ыйга төхө болор онуна ыйга төхө занятия ыйтылары. Ага. Неделяга иккилите болор занятия, иккили час. Олу бұра екі академическай час болар, хеп расписание бұғытына. Чоу неделяға төт час болар тақсарды? Төт час, аха. Расписание бұғытына. Ол расписание бұт сентябрға қайта барда, ғылы бұға бара тұрор ол еманнық бұқыр, тәкке, соқ, хеп. Оны отой манның занятия күрттік. Білі манның бүгін өрен әбін хасын өрем әпінден бол батақ. Барда той манның еді білі әхімия. Онна төлөбүрө холобура быйыл биги онлайн бар бопытынын түрбеппит негени 2 час бут 5 мөхөк болар. Ига огене примерно төттүнчө онотун араны эме жепчитилер балдар болот. Улахан жонкени 6 мөхөк. 2 час эме. Сөп эсейди кидде да? Ага, истебит. Өтө күндөн дара болорум. Таң дара болорум. Дараба. Бу бата экспозиция нелебит? Сейчас были белахтембар бүкті сертификат. Ол сертификатынан қолы бір 11 класс оғыты өрін яқтады, оны болланы. Романы пандемия мәйді дән керіспеді. Ота Данил. Данил генеті бәтті. Данил. Ота онлайн өрінен іспетеді. Онтон хүтін қалбыды. Онтон болланы пандемия мәйді дәбіті, оны болланы итіні ханаттан сүргіті өққа сөп. Сүргіті өққа сөп болады. Сөп, жәрі бір үйті бүтәхек үйтін ұла бұт сөп. Аға, дұра боларың өте өкіннен? Он сәтті саңғара бұт. Аға, істе бит. Дұра ба? Дұра боларың. Ай, өте бап бұрыс бейді әркіді. Аға. Үлгілер да? Үлан ұлан істен ұлан. Аға, сәферге кеддің. Аға, істе бит. Он сәттін пенсионерке саңғара бұт. Істе бит, аға, үйт. Мен болағыны оларын әрін девел английске тілі үйері тұхаты үйбіт. Бәйенді? Ақылы ауылағыны французке үйері піттірі. Оны бала бірін үйті погода тема тегер әлбақтылы білдім. Аны тұран үйті арызға орнайға бұтығой темаға білдіқтім бары бұн. Оны пенсионерге анан ара дебиритин оңроқтта. Аха, сөп. Дере. Айти бүтә һек әйтен ылды бүтсәп, береме бит олоқ бүтән әрәп дере. Ити улахан җөмгәди как раз бигенә разговорный методика. Улахан җөмгә ул ман грамматика, ул ну ман надо того, хәп кинә разговорный. Ул һим буны бигә хәл бара бер уровень, бер ситим. Икен ары күрдік болар. Онны хоч с нуля бар группа, хеп. С нуля бар, өрете неспеттер, эмет тугунан, тағымынан өрете бит. Онны отой қағандағаны өреп бит, ах жоннор қолы бұра, хағалы бұт, онны бастықы жоуроктан хаңардан бара бит. Иннекінан қолы бұра, икен арайынан бұл жа хаңар жоннор болалар. Бәйлерін тұстарынан, иделерін тұстарынан, жекергеттерін тұстарынан барытын уже атан хаңарар болалар. Олық тұгудағана англискайды бір бәт кеге төхі біременнен... Оты бұ иккен ар. Иккен арынан білер болабында. Оты барытын бір жаққан. Оты мәнік кепсет яқпын. Кепсет яқпын, сен өреп бітте маға қолы бұра дей. Олады бәң тұскунан, жекергенен тұғынан, иден, жен... Қай бәқтанай тоққыны, кейін кітті білсерге бәтті.
Сөп, жәрі білген бігіге эфир біт бүтіуті Елена Адырғын, әтиеға қанан скола барынен, бақ кеғе етар әбіт. Аха, сөп, онна, маннық жәнтәлілер, дейді, омық преподавателін күтті үйренер ордық көжі үсті әқті әбетер әнбәң специалист бұқытнан түттір тұқсын әтиең әтей. Саңа сағалыр болла қатына? Лучше бли маннык бийни кто улелете улелир ордук хе бии бони би сахалыда нючалыда ана бардын өйдөтөн беребитсеп онтон уже pre-intermediate intermediate ден уровеннер баллар хе хинкихи удомагалатар уровеннер онно уже мукталын учуталын подключайды бит очоно уже разговорные практикалары элбир амара доктор элбир була орто звено үйренечи да чогона носителек да үйренен хеп болгон ади тама тама колобор хеп деп бер болгон ади сөп жер оны сө тохтен айтын айтарганны бүтөтөй аха деди курдук биге бүгүн студия бүтгөр Елена Кычкина алжытта ата же бүтөгөр бу эфир бит бүтүтө адрескын канттан билсен көрсөн хуруттаран истечерлик тиектер в основном быйыл биге онлайн барды бүт олигин эхилгеттен биге түттүрү офлайн үлелеппит 203 микрорайон Ларионова 8 деньге бар этипитсе бу быйыл болны бигитни инстаграмынан булокутун син инстаграмынан Елена Кычкина или sl.ekt сөп дереди курдук Еленага мактанабыт аха эйга стихилери багарабыт онна иккис түйүм акпитигер өссө колбанаарың истечербит арахсыман күндіз тәчербіт бігіге аны беребіт іккіс түхімеға сағаланна. Бүгін бігіге жә бұ түхімеқ бет Доробияға сығыннақ болар. Бігіге Илдар Хамыт Айсен Николаев, екі тұхынша сүрбе бір сылы чәбдігірі сылынан білдер біде. Онын бүгін бігіге студия бұтығар остеопат бұра ғыңырды бұд. Надежда Севцева. Үте күнінен, Надежда. Остеопат брастен обсаянан тоқ бірағайден бастықы етігін беремін. Остеопат брастен әте обсая мен бәйім көпсәті қамен бәйім педиатр браспын. Оны әбі остеопатқа беремедім. Так болына остеопат болына жону тұрғын обсаянан көрір. Оңық Обсе үнділер де остеопат ден, хразу оңоқ тұтачек күрдік, хразу ол тұш-тұш күндаран керен бар бұд. Оны оныктен бұдақ бардың, бе бардың күна бұд остеопаттар болығына төбе оңоқтан сағалан, онтон-тон оғы сонна мек керсер, кеге өттіңін оңоға, атаға, элитті, онына ис орган барытта, оны онтан өсіме ені бардың күра оғыттан сағалан, хастақ кейгінділі. Барыларын көрөбүт. Жолок билим арын эфир иннине кепсетер битигер дирин ис кохоннага бит. Батта бу колобора кихи опсаянан эхияка туок кахалгалаа жон келелери. Тога ыталлары остеопатка жону. Ага, бихиха буллана билген уже жон манна саха серигер остеопат тугунан билер, остеопат бастыка остеопаттар баалар, хайдан хер үчөбай болбут анан. Үчөбай ден эти жон доробиятын көрүнөрдин. Эти холобур тох кийин кораттарга Москвага, Санкт-Петербурга остеопаттар ынырык приёмнулар жон аны билер. Кырджык тухалак дендер өйдүрлөр баллага жөн. Тухалак именно биле биричинетин жон ырытын эмтир. Ону баллагана кимдак хыджаллары кыра хамай эдер пациентмы теха аны алтахынуктах кыра эхэхэчэ ого роддомтан тахат тахразы бихэ кэлбиттэрэ. Кэлен инни коголор кэлэллэр. Ону баллагана улахан жон төбө ырыта сүннүлөр өлжар систер өлжар үксүтенник ырылак келелер а так тууга келер бричинете деха элбех но тух жон даже мээна сылыя келдерди ону химбир бээте билбет эти холобор кыра оголор жонноро тууха кайырлар биле бир сирге олор бот ахара менник неврологко учокко тураллар ону оннук оголор келечилер онна коютан саңырбыт оголор ити опсаянан эттиң ден бең алты конуктаг ого бийга келер деңинди келиңи кемге нааэл багыстебин бу ого төрүүрүгер травма ылар ден батта
Олобара. Ну, чалет та хатара да войдем болар болади. Бу маннык трамбалагого эти эпикет дала түнүн кохаганны кутуяр, ытаннях болон септан оқылбара браска баран кордақа бу ого неврологической тухаре тон өттүнен ылжар болан маннык тиллер дөнү мен ханак бар эти родовой травма улахан хебестек болган эмир. Оннук эти тугой ине баарын этере. Родовой травма ден хорохтор болгана эмискечи биле төрүптөргө такка хуук бий чөдүк төрөп битин келин. Родовой травма атын иниктен биле хорохтор дүлдөр че хаябыт чүтлени окторун түспүттү деп оннук тем бодок. Родовой травма обсая тох оғыны болла ана түрүргі, дейінен ұжы дұрубеті іс егер, мама егер өскүр сайтдар, онны ұжы дұрубеті тұтылықтақ. Тоғы деді қа, мама бәді білі анатомиятын туға, іс тұруға, ол іс органар қайдақ тұтылықтан, оны даже эмоциональный состоянияты онны барда берелілер. Онтан түрүргі родовой травмаден туға атылар білі, оғы, төрүргер бәте уже мынык динен ого бәте билекте кан төрүрү. Мама организм кемигер таксыктак. Ону хорох түгенге биле көмөлө хелдер. Биле бәте таксык скорагын улардан төргөтөтөлөр. Ону биринчиде мана жайыт албак болгон кол бар ки Әлбәқ олығын олы нұқсығы күміттерден бе әтір қықпыт соқ, родовой травма біле. Кейі төбетін оңыға біле сиктердәқ че. Еді сик тұқ күрдіқ, сүйіқ күрдіқ. Ол сиктері бартаманлық қамсылылар. Оңына біле төрүргер, оғаңа төрәбет оға біле төбетін ел бұғырын болар че. Ол төбеті келін төрәбетін кеніне күніқтәқ. Оно уже были о бетин жизненной энергии та диха. Оно были кемелеген кайдах сайды бута, тоғы сыя бұғы, оно барта билдер. Оно родовой травма ден, эти тұх бағай дейнен, энер кепсәді қайлы қай тұх диринге. Дирин, аха. Оно келлақтырына че кепсей бит. Аха. Остеопака чоғына Қолбыра ән туғын әрі ғылжар болғана біршенеті олық атын болуын хөп болға дебетті. Оннық. Әді қолабыр кәлелер де тобық бұт ғылжар. Тобық ғырыта дейін әді болуын хөп, конечно, именно ол травма ең болуын хөп. Так болуына тобық ғырыта біршенеті олық атын болуын хөп. Олық атын болуын сөртті. Қағын әрі оқтын түспеті ол білден хөп. Оны даже біле қырғылжан біле операция лылар де аппендицит. Тон ол тутан турун деп олондук. Били биеппит барта манык же манык тух тугу таттана таха барта манык плёнканнан тухтамыт ки бутчыңа. Вообще били бутчыңыт боллана биене каста слойдах боллага де. Ис тас и жаңын слойдар балар ол барта фасциальный ткань дем болар. Оно биле хам туттаха ханны гере туха тихолобур аппендицит. Быстарарга не бартын биле хам тутан тигеллер де. Оно уже биле очаг напряжения блока болар. Ол тардын сөпеме. Отчогоны хеги бу ырыны холбара биричинетин ди, бу диагностты қатын хэп болуға дебет. Тахайтақ қынаңы дейні бахарағы дейі холбара хей қажы кәлбіт жану. Бе холбар... Дерінгетен, үйеретен тахарары кетчі. Эти жон бастан кәлләғына холбар өдәбі. Тұрғы жон уже білі білем кәлелер. Білелер, ақпыт болалар. Онтықата наға чүй білі жон бәті білен бағары болуға дей. Онтон болғана хорох жонор вообще степатка басткабытын келеле кайда хам тигити дени тахтарына онна бликеп сайтаха или битнем тибит или битнем болғана оно билеки хине хим бир биле келлахтарына бастан мин бэм кепсетебин жонтон бардын ыйтан тохтара онна жалобы хорох жон болғана жалобы какие у вас жалобы деди хак оно болғана тох оғыларын кітір қылыбыр кәлдіқтеріне тұқ тілдер маңдық күнан баран оғылыр. Етеден жалаба дейін бұта қылыбыр. Мені ол төбеті ғылджар, сылайяр, наға ұмынуған. Ете
диннахтын лахана инник жалып инник тахаранылабын. Тоха кеге боланы мынык бәте туга гылжарын. Онтан же көрөбүт кеге сытыгарабыт она же на тестан кирен барабыт оно мыны бардын биле. Ханан тардар сире деха ол декке де оно итине илегит эминен колбар баһар болак этчеона. Сөп жер бияка итылар керен эреллер наушникен багалыста кет. Ага, дара буларын истебит үтө күннен. Дара ба. Мин булат ук жени итеп макасала апа ягыны астепатка көрдүрөк кинду демин 9 таста. Ага. Сөп. Ага, спасибо. Үмүрчүк дүр боллага жолат. Үмүрчүк дүр эте ого булана тох. Оно ортопедка иген хим бир биле төрөт тагына хилжалар боллага ди. Оно аме ол брастар быгараллар. Хайда ол бар болана тох өттүгүн оңога аны көме сыга үмүтен ботах де расположение сыга болун хөп олону так бии көрөбүт оно холобур де врожденный ден болун хөп эбетер мынык тох приобретенный курдук оно болана бытчыңа хайдах сайдары 9 састах тетилерде 9 састах 9 састах ого уже сайдан дейінен біле бітчіңа ен сайдан үшедік хамықтақ дейін болу. Онтан кәлін көрдірі өқтерін хөп? Кәлін көрдірі өқтерін хөп. Оны бұғарын әдеқан әдер көріс бар. Сөп жәрі. Онтан ән бұ бейін педиатр бірас бін дейін, онтан бұ остеопатия түгір барыңын анал үйрағыңын астығын дей, онтан бейін тәрілікті тәрінәңген үлелейханның ғылжағын әбіт. Бұ манна тоқот қайысқағы дәл баға бітте. Қайттақ қынан әйге тоқ немалары туғанан үлелі хет жағдай. Бі бастан тоқ денен той еріне дәл жан кеге хочынан әл баға білер, хочынан дальше туғыды білбет күрдік. Она білейін дағыны қолығыр, еріне дәл жан, ол семинардарға дәл жан, кеге хим бір біріченет әл баға біт. Олеген тебе центр бит, бардыгар тохтан ник ол остеопаттар работаг, ол остеопатка холобур жон хырттагына, онтон холобур келен баралар ди курс курдуган, биле холобур этебит сылга битте ин келен көрүнүп кетен надо. Она оно кеги болана чаңгоон күнөрүккө түгүрөп холобур. Оны кеги бәтте, онна багаран туран. Кәмелі ұйықтайық әме бәдігер. Ол деді қа, қолыбұр, үнірік әлбәқ офисіне үліхет барды. Постоянно компьютерін негер ұлырон, оны білі нарманнык, алараны көрен сүннілері, оны біріченеті ол болыға де. Ті, конечно, оны білі бігі үлі лейбет. Онтан болығына, әті бір пример. Онтан дальше қайда қайыл оғыны қолыбұр. Жарықтырға оны болығына лечебні физкультураны килдер бип бит. Лечебная физкультура деген эте эте хатук дальше биле бычыннарын сайыннаран каннык бычын үлелебетен үлелехтеген Билген биге кепсетибитне эсе салгык бит доктор. Эфирден теймен биге студияга бар телефоннар бит 32006611 6116 Надежда Лынысы кепсетер бит 15 минутта халыга. Үтө күннен күндү истечер бит көрөчер бит бери битин салгы бит эге бүгүн опторунюк болан кем кихите берини көрөгөт истегет. Бүгүн беги студия бит иккис ылжыта Надежда Сивцева кине остеопат брас болар. Онан же беги кихи эте сине чеген чепдик боларыгар эхеха анан бу эфири белемнети бит сөп. Ага жере оголорготтон билген сколиоздак оголорун хал бахтер онны сө тох кагала жандар келелери холобра этикелин плоскостопия ден диагноз эме хал бахтехиллер боллади онна өсө эки вопрос бар дейтли вопрос бастан ланка бехек кади тере үтө күндөн дара болор алло грыжа позвоночника онна протрузия ден кайтам дене кагаби степатка. Ага, грыжа позвоночника, протрузия. Это уже МРТ-нан эбетер рентген снима коңырон билинне ади. Ол ону көрөбүлөр. Она холобур тох позвоночниктен билетон ос боллага ади. Ону маны көрдөрдөхө. Холобур тоо карабаттыр боллага ади. Эти дискты
позвоночник были дискоте, олбаттанан, бастан была на протрузия, кетчир, были расстояние это, он там была на уже, манек батата, баттан, баттан, истеха, грыша таханкалер. Хайреттюгер. Он был на то, он обречинетин билеханада был лади. То, он именно то, он хайреттюгер, манек баттанан кирен барбутан, он бибихарабут. Потому что были, все было на грыжа была на Улахан тох тах была на мехдир была на ханнера баттир была на уже тох операционная на хаянар. Он операция хайлар, но это вообще тох крайний вариант тиха. Он была на бастан кален кордерен, он на причине тим бахаран, он хаяка пинкал. Хандера бы я хочу идти сейдик парис тихара, дараба тюкнен. О, тюкнен. Истебит. Перегитача туяра, он на пиргагат бит Брас Надежда, аспект Карабраганик на. Махтал, и ты где-то чопчу берегаре? Бо, алло, а как мне это бабат кетсети было тогда? Надежда, ну, еще пизгата арды полла. Джон, истек, вон бы просто вот кейте кедле, билингюгера. Кейте дорогу я тем коринерчем кедле. Билинген, зарубут сюдданна, мен бо народ эмкетемен, вуз алдан томылыттасын. Бахалыста чопчу итыгын берері? Бо сес сүйеретігат кие бен. Эрке онна жақтар, ити көсті семитарнын нерді бар. Ола атын атына, итіне аңқайда оңырағын, басқа ғытағын. Сөп, дер өсі бір итыны лабыт мақтал болуқтын. Саңарағында? Саңарағыт, үте күннен дараба? Үте күннен. Бұл Иваноптен дедушқа саңарағын. Мен сен күйім үте ұрадовой тұран балақ. Ол бұрашта неден тұрыр бұттара? Подбывих правого, первого правого, да, подбывих первого. Саңғат өңіндей? Позвонка справа. Подбывих. Қаса астағы? Он и клях. Он эти бен фильмы лахкан до этих инлер туха хидал, поликлиника хидал. Сэп. Ага, махтал. Дереди, бастакы истечи бит народом штабин дедеди. Ага, я хаддаля бакетнен махтал. Тох, ону была на бле, дяхтар он эрки хи, обсе, атанатам была гадит. Ону химбир бле, кихи ханан тоға барарынан көрөбүт, она именно ол нербетин ден онно хаябак кабут боллана тох. Хим бир причинете билдер боллага ди онно тох. Он тукатын көрөн, она онно тахсабыт. Ол именно техникатын билин кеп себеппин онно туга причинете арас болон хөп. Сөп, жара, өссө бир ыйты баарата бихе гади радовой травма. Эти 12 хастах дедейди, онно ол оғы болана тоғы. Енік, әйті родовой травма болын хөп, енік оғылар болана подвывих шейного позвонка берәтчілдер. Қандықтың бұйт ол білі күвіру қоңырын әргендектеріне, әбетір тоғы оқтан түйені, ол подвывих бар болын хөп. Оны көрін ол кей кәтіғанын оға, ол тоғы позвонок болар. Бастықы дейін бұтақ, даже нулевой позвонок. Қайдақ ол кетерин ангога турбутунан, он уже бастык позвонок Атлантин бар, он уже стан бле тюхер, он у кенюребит тюбетун, бастангата тимбир тюбе кенюребит. Уже МТК хэп лади, ди, ажера бияка сиити бар диллер, утё кунен дараволарун. Дараволарун, брэнгинен, надежда мане го проспар, катастроф липсок тюмен, хэту нике астапан, хэп оно. Сирак ярих бо букун дивитра икки сила болло. Но то на кого кетта тоа мехвес пара болло ду? Махтал, то на кого кетта себес бар болон хэп. Обсе болло на то на кого стен кихи хамай били тухтия кухэбэй стержиня болло гади. Аннуке. Ага. Бастангата тэбэ. Онтон то на кого с. Окэнтэн Били, эти кеге кетаган огунан барта кеге из органа барта манык бир тоха сылдыр.
Оно было на тоху. Это сюрях рыта. Даже часто были бронхиты на нин рыта. Он то не метод улгу. Брещина был он сэп полу. Брещина был он сэп. Сэп, дебу ваннык бетэхик бу эфир бетэттэм бетэхик мэнютэлэргэр ыйтэх пун бағарабын холбара. Кихи бу отон этэхине дарухбай боллағана кене оттон бейтин туруга мейчой болар боллади. Каннык спорт көрүңнерин колобура бу састаг жоңгайын сүбелиен этэй, кайдак эттерин каннарын эрчиэллергер. Ага, опсайнан болана күрдікеде кихи эрчилите нахана да барыларгар. Караготтон сағылаан хастах кихи хаджири. Ону кихи бәді біле этінен. Мен болана келен айтачылар мүнік қанык спорту оғы, бұ оғы аны гүттен. Мен нік болана кейін әтер кығым хоқ. Этекпе хөп, конечно, но кихи бәді біле көрін. Именно этінен тұрғынан чувствуй тоқтақ. Тоқ бассары күптік. Холобур кимере олохтемин харакүспүнөн сүйрөбүн ден ботах. Ону ону бәлеге. Хамын сөп. Хамын хамар ден самай үчүгей. Эне дивит таны бары бреме билин билинген кемге бреме олохага як. Эне хамын себе халгынга эген она онтон йога үчөй деханатым. Йога кайдак жаярап дей бу. Холбара састаг жоңгонгин. Хастах жоңгоден йога туспа бар болар. Оно биле биле хастах жон турга арыятын болар болган же. Оно биле ажо биле тенийен, биле тынын ылан. Оно бардын биле манык жарыстанан деха. Кээ манык кадыр йогага медитация деңгай кирер. Оно биле бияга таккитин исте йөрөн агат. Даже кеге бүтчиңа олох йога кенеттен көйөн сөп олох биле олох фитнес табыт курдук болор. Аха, жойди. Аха. Онотон те мен сас сайын өттүгөр паркага камарбын хөбүлүбүн, сүйрөбүн даганы, ону хасыр долох эрдеттен йогандан жарыктан халжар ага саастаг жөн эме бар болулар. Хеп, киндер холбора бөлөгөнөн хылжаллар бит, бу уанча кихи болан, эбетер биес кихи болан, ха жөдө хасырда 6 часка дураннар бу паркага тиен йогалылар бит. Эти холбора ага саастаг жон эмне бегат, кайыккатын хеп булади, бару болан көрөккөтүн хеп. Айылгага йогалыр ден, ой, астыкка. Йога опсенан үчүгей, она хамы, хама чуй хамы. Ага саастаа жонтон эти каамы өттүгөр деп биге кеп сибит агай радиодугар ага каамы тухатын сибихей салгын жайытын онна эти мен эттехне жон бээте тургун бээте бээтинен настроениятынан биле эмоциональный фон деха ол наа кихе тигер оксор эбит төхөннөн үчөй жоңо сыгыннаан бээтигер бээн же тох любите своё тело ден бар олонук болохтах ки ачана ол би эппит ол хим бир тогара бричинелах болан келен ол тох комутчу тутан дебит кадылы хим бир этерей хатиеттер болла албетте сөйөп же бу надеждатан эн бен терилте арнанган үлели хылжаган же төхөлө хеттерде кати канам бар кити. Ага, бе центр бут болана Soul Garden сад души ден. Аржаникица манна учуга саржаникица беген алтага бар бут. Тох бега болана тох брастар балар, брас остеопаттар эме. Чөбө брастар, невролог, мануальный терапия. Она же ЛФК брага бар. Билим болана нутрициолог ден брастын үлләнер бит. Ол кеге агылыктан туу сит биттен эме тутулуктак буллага же. Ага, опсая болана тохпут. Би идея бит девиз биттеха барда биле кеге үттүгер. Она барда тохтеха бе. Кейбәтін көрінен дұрубай болықтақ. Сөп, жаманда ұу келдер еқтақпен жұмдан көбіспіппін. Жәрі бүгін аттан
Канам бар бит бихан алта дейтін дәржін кезі бихан алта. Оны Soul Garden ден әйге инстаграмға страницалақ болақатты. Оны тон, араға бұманны тиен кейі инстаграмыдың көрдіқ біне тоққы тәлбәқті қайысқағыт. Қолбыра кейі ете туыстақ ваннаға керен сытан бұлчыңнара көйі бүтін қолбыра қайын әңін хөпәбітті білі. Расслабис полан. Бухайдах джайры холбара тустах угу кихи... Это... Ага, не видан кирпикте. Флоатингтен вообще манна коракка тухтеха санга. Тух... Это эффект мёртвого моря деха. Кихи была на морага были гитарди ханна даганы манны теймекке. Аллох... Аллох манык невесомости деха. Оно манык кейбутчинга расслабляйся гнан. Оно сыннянар даны. Оно бэта же МТ-эффекттах английской соль. Магнитах. Магни боллагана. Кейхе тигер олус учуй. Кейхе тигер баттагар. Оно онык бле... Оно... Джайрит олус учугайде. Жонно сөбілюра хай, онно кеге творческайда жоннор хүлдяқтарын хөп, біле постоянна, біле компьютерге үйлелелер жоннор хүлдялар. Сөп. Наха чөйбет, кеге лоқ тиен дуғалын, бұ әттен қанын, баран сыңяның сөп әбітте чоғына. Аха, оннатын массаж көріңдері еге қамия балылар. Балылар, массаж қамия балылар. Сөп, бігі бүгін студия бұтығар Надежда Сивцева ғылдетті ата Soul Garden салон ден болар, да? Центр здоровья. Аха, здоровья кейіне. Аха, жә, бүгін кәрбекер мақтанавыт, аңғызға ферге көрсек қадері күндіз тәчер